Satyawati, ari sakti Sang Prabu I Maling, I Corah, I Duratmaka, tan wénten bani makrisikan. Napi sané makawinan? Ngelah lantas nyama wikatala, yan dija kadén ajak ngatur ayah. Dut, srébétang déwék cainé srébétang. Pang ada ajak beli matimbang wirasa lautan. Kapo sabda Batara Nata, sang musuh ira tekapi, uwusnya kageraka. Déwa Ratu, napa kéto suba? Iya, kemerakin. Adi beli kedék. Adi alo kéto. Cang tuun uli di undag kut lah anggi ajak pesu beli. Kok tawang beli tumbén ngigel uli pucuk gunung pesu. Jone karuan man meliner ngigel, léklék suba nyakup pang lima ngamati agama lah. Ben bedik cang ngigel beli pedih. Sing beli pedih. Bedik cang ngigel kéwala wanén cang pesu beli. Liu nak dua ngigel kéwala pesu ya sing bani. Oh, sing bani pesu. Bedik cang ngigel wanén cang pesu to anggon cang utama. Oh, wanén. Maksud ci kena awak ci wanén. Wanén. Ya cara beli kondén cai madan wanén. Sing cang wanén. Kondén. Cang matakon. Apa takon? Apa né paling wanén di gumi? Hah. Masalah kéto patakon ci. Dong apa paling wanén di gumi? Ané paling wanén di gumi. Oh. Ané paling wanén di jagaté. Oh. Pang ci nawang. Apa tu? Bangké paling wanén. Ah. Bangké. Bangké wanén. Bener. Dadi bangké wanén, apa buktin bangké wanén? Apa krana bangké wanén? Oh. Yan bangké to matunjel bani, matanem bani, lemah peteng di sétra kadidian matanem to ngranang ya wanén. To wanén. Wanén. Matanem bani. Ah. Didian lemah peteng di sétra bani. Kadidian wanén. Dugasné dela dumah ca ada nak mati. Oké. Ngujang banjar ngateh ka sétra. Bener, Ci. Yén wanén sing didian nak iba majalan. Wah. Iya, ada bangké majalan kadidian. Wanén, sing wanén bangké beli. Oh, kondén wanén. Sing. Ada nu wanén bén. Apa wanén? Cicing ané wanén. Dadi cicing wanén. Apa krana? Apa krana? Yan cicing to mangenceh meju ka palinggih ka pura bani. Oh. Malalung bani ka pura, macai orén malalung ka pura bani. Apa buin gumi tenget cara jani? Tengai lemah, kraung-kraung di papan agung kadidian ya bani. Wanén to. Wanén. Ka pura bani malalung. Bener. Ngenceh bani di palinggih. Ah. Meju dan bani di palinggih. Bener. To orang beli wanén. Wanén to. Di pempatan agung, kraung-kraung lagi lemah. Lemah gumi tenget bani kadidian. To wanén to. To ngranang wanén. Cara cang sing wanén to. Adi kéto. Ibi cang nepin cicing kraung-kraung di pempat né. Oké. Cang legitik, cang melaib ya. Lah. Wanén to. Kan kena ci cara cai apa ané wanén? Ané paling wanén patut paling wanén di gumi. Oi. Yén suba raga patut kija ka nyidang. Ah. Patut nu madi kida. Ah. Sastra gama né pelajake. Ya, raga idup sastra né perlu pelajin. Sastra perlu pelajin di gumi. Sawiréh sastra paling maji tawang beli. Woi. Woi. Buin bobab bungut ci raos. Dadi bobab. Apa raos sing ci paling maji? Sastra paling maji di. Cai ngraosang sastra paling maji, ya. Oh. Biin mabadeng matungkas otak ci kelawan yang beli. Dadi gitu. Ané paling maji di gumi Paji Nawang. Apa? Pipis ané paling maji. Pis. Pipis. Apa bukti pipis paling maji, ya? Apa krana pipis paling maji, ya? Oh. Yan suba cai liu ngelah pipis, ngudiang kena ci, meli motor, meli mobil, ngaé umah matingkat, ngalih somah nyang lelima nyidang. Meh. Mu sastra apa ci ka warung, beliang ci kopi, sing tolih ci kena ka kopi. Meh makudus bungut oi. Saja. Asa apa dah beli pipis paling maji, ya? Nah. Oh, meli mobil nyidang. Meli mobil nyidang. Ngaé umah matingkat. Ngaé umah matingkat nyidang. Ngalih somah nyang lelima nyidang. Bener. Lo beli ben liu ngelah pipis, kadua ngelah somah. Ah. Ajan. Beli nawang pecahan pis. Kemudian sing nawang alit-alit uli TK suba nawang pecahan pis. Pis kuda kan ada di gumi. Mulai 1.000 rupiah. 2.000 rupiah, 5.000 rupiah, 10.000 rupiah, nganti 100.000 rupiah. 100.000 rupiah. Ya. 50.000 rupiah. Kal bisa beli membedakan pis 50 tali jak 100 tali. Misi tulis ditu kéngkén. Dija? Di pipis. Yén pis 50 tali. 50.000 rupiah. Yén pis 100 tali. 100.000 rupiah. Tulisné apa to? Sastra. Nah, yén sing ulian sastra ngadanin pis to 100 tali, yén sing ulian sastra ngadanin pis to 50 tali, nyén ngorang 50 tali, nyén ngorang 100 tali. Brengsek lu. Satuané kéné-kéné lakar ngraosang ngajegang Bali, selemah dina makudus bungut beli ajeg Bali, ajeg Bali, Baliné kéngkén kal ajegang beli. Apakah itu yang dinamakan ajeg? Woi, gedé-gedé lah, Ci. Yan cara cainé. Uli sastra ben metek. Sastra. Sastra ajeg adalah AJEG. AJEG ada artinya itu? Benar. A. Aman kita ciptakan bersama. J. Jengah. Kita harus jengah menjaga kesucian dan kelestarian Bali ini sendiri supaya tidak ada bom lagi makeplung. Oi. E. Éling, iraga harus éling. Éling ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa madaran yadnya, éling manyama braya, éling ke lingkungan, ané madan Tri Hita Karana. G. Giat bekerja untuk masa depan kita dan anak cucu kita nanti. Wéh. Baru ngarang ajeg dia. Woi, woi, demen atin ci marahan. Aing, cang jejeh anu pada agarang cicing, jangan. Hidup ini harus berhitung. Hidup ini harus berhitung. Ya, sing bisa berhitung, ngudiang sing saling ke beli lakar nyekolang panak. Harus berhitung, harus dua berhitung. Berhitung itu kéngkén. Dua ditambah dua sama dengan empat. Ada artinya? Ada. Dua tambah dua. Dua tambah dua sama dengan empat. Artinya? Kalau ingin kaya, bekerjalah dengan giat. Eh, pasti itu empat tambah empat. Empat tambah empat sama dengan delapan. Artinya? Kalau mau bekerja giat, pasti hidup akan mapan. Delapan tambah delapan. Delapan ditambah delapan menjadi 16. Artinya? Kalau mau hidup mapan, korupsi harus diberantas. Nah, ini penting. 16 tambah 16. 16 tambah 16 sama dengan 32. Artinya? Kalau korupsi diberantas, pasti ada yang terdakwa. Seimbang. 32 tambah 32. Sama dengan empat. Artinya? Nomor togé. Kaplok cang bungut. Jadi kaplok. Cai pang sing ngajang Ida Dané, togel itu merupakan judian. Oke. Segala bentuk judian dilarang, ditangkap. Meceki. Tangkap. Bola adil. Tangkap. Kocok-kocokan. Tangkap. Tajan. Tangkap. Main yoyo. Lék-lék sing maan ngramang nangkap main yoyo. Main yoyo ditangkap, Mas. Sing. Coba kalau main yoyo tidak ditangkap, bungut dikena. Tadi gitu. Seret, ya sing tangkap liwat yoyo. Wah, kadang tangkap polisi. Jumah cang beli. So, odalan di Pura Puseh. Pernikahan Bapak Kelian. Oke, oke. Bénjang wénten tabuh rah di Pura Telung Sat gitu. Biasa, raga umat Hindu, rangkaian yadnya mula misi tabuh rah. Uling semengan tajenné ngantek ka sanja. Oke. Keliah apa kadén saat tang sing ada tepuk. Wéh. Oke. Saat kéngkén kena gitu. Telung saat ora. Telung saat, telung palu, telung kebereng. Orang bersaat-saat tajenné. Nah, biasa. Suba sanja teka Pak Polisi. Nah. Jani kanti nganggo pistol polisi. Jangan lari, jangan bergerak. Nah. Tangkep tajen. Suéné tajen bergerak. Onyang bebotoh malaib sing bani njuk polisi. Cang bareng ditu. Cang sing dadi ben cang malaib, cang gelem-gelem. Sing. Udah. Ke jeroan pura lah cang. Bengkep, bengkep, bengkep. Sing. Udah. Ngantek di jeroan pura tumbak pengawitné lanyi cang di pura. Pekulun gergah-gergah cang. Pekulun. Dia teka bapak polisi. Nah. Kalau ini saya tangkap sama dengan nangkap Ida Betara nih, gitu. Wah, biin ke Polres menak. Tangkap dayan cang mula liu beli. Dugasné romunto. Satpam rumah sakit Kapal uluk-uluk cang. Wéh, udah satpam nah uluk-uluk ci kéngkén cara dia. Pisaga dot rumah cang nak gelem. Gelem. Demam berhadiah tu. Demam apa? No, terus jani demam berhadiah tu. Demam berdarah. Eh, mengganti jani. Mengganti kéngkén kena dia. Demam berhadiah. Mula uling pidan demam berdarah. Oh, gitu. Tu demam ni gitu, betul ya. Begitu. Oh, cang lagi sakit nak rumah sakit. Jam kuda cang kemu? Jam 9 cang kemu. Oh, sing bang, sing bang cang kén anu. Sing dadi jam 11, jam besuk. Jam besuk jam 12, Pak, ketua cang. Bener. Kéngkén caran pang nyidang cang masuk ketua kena cang. Begitu. Meli cang Aqua tanggung sih. Aqua tanggung. Inem cang tengo. Nu bin tengo jin cang bunga di tengah ni. Begitu tas? Dupa telung katih itu. Tau besuun cang. Begitu? Ya nganteg di depan satpam durus ngeranjing, Pak, gitu. Kadén ngaba tirta. Terus sing mara kadén ada si cang orang. Ya ni sing bang masuk bangka nyaman sing kita kenane. Kelang ke mangku beji uluk-uluk cang. Wéh ketelah uluk-uluk ci mangku beji. Betul. Dadian rumah cang makarya ngenteg linggih. Cang man tugas anu Menak tirta ka Pura Beji. Begitu. Ngiring mangku gén ka Pura Beji. Jalan balik ka Pura Beji peteng. Begitu, tas. Ngantek di pura jak kerauhan mangku. Nah, engkén caran ci nandang? Cang sing bisa nandang nak kerauhan. Engkén? Bareng cang kerauhan gitu. Iya. Wéh, udah ngalih gaé memocol. Jang payu payu inget-ingetang iba jak duur. Duh, kadén ci awak ci dua. Man. Uling tuni liu tutur ci kéné kéto, ajak Bali kéné kéto berhitung. Pang kadéné ci duang kén ida dané penonton makejang. Man. Pang kadéné beli Belongsan kén ida dané. Kenah beli. Jani diolah cai matakon jep kén beli. Pang sing kadéné beli Belongsan suba meluap, duang kéné meluap. Matakon ci matakon. Nyén matakon? Cai matakon. Ané nyawab nyén? Beli nyawab. Cang matakon. Bener. Beli nyawab. Ha. Cén duegané matakon jak né nyawab? Suba pasti nu nyawab duang. Né nyawab duegan. Bener. Nang jawab jep. Apa? Kal bin matakon. Lah. Konden. Jawab nak dua ke benyau. Konden. Nah, jani zaman sepak bola. Ha. Di seputar sepak bola matakon cang. Ha. Diacak, nih kata yang diacak menjadi suatu kalimat yang benar. Weh, pelajaran SD itu. Biar SD. Saya di lapangan sepak bola bermain, pang benah tu. Saya bermain sepak bola di lapangan, walau-walau gitu. Ah, benah, benah besik. Ah. Saya ini bola butuh sebesar. Butuh saya sebesar bola ini. Dija ngeraos nih. Jadi petakon, Ci. Saya ini bola butuh sebesar. Benar gitu jawab. Sing. Engkén? Saya ini bola butuh sebesar. Hah? Saya butuh bola sebesar ini. Ngelek-ngelek butuh saya sebesar bola. Dija man kéto, ngelak ati. Beli orang iba dua, orang iba. Sensitif kéngkén, Ci. Ada Cina. Ah. Cina ngelah panak telu. Ah. Bagus sik, jegég sik, jelék sik. Ah. Adan panakné Cung, Cing, Cang. Bagus sik, jegég sik, jelék sik. Ah. Cung bagus, ah, Cing jegég, ah, ané jelék nyén? Cang. Pas betul. Diolas, ida dané penonton sareng sami sampun ngica. Tiang niki hipertensi niki kapanten emosi. Becik pireng petakén adén di tiang. Jumuna pasekan petakon cia. Bebenah tu. Bebenah petakon cia. Aduh, Cina. Cina. Cina ngelah panak telu. Ngelah panak telu. Adan panakné Cung, Cing, Cang. Cung, Cing, Cang. Adan Cina mula kéto. Benar. Bagus sik, jegég sik, jelék sik. Ah. Cung bagus, ah, Cing jegég, ah, ané jelék nyén? Oh, pasti Cang, kéngkén. Oh, tu, oh, tu. Kéngkén kena beli ni. Tukar tongosé tenget itu. Jani cang matakon. Apa takonan? Patuh. Man. Cina telu. Au. Cung, Cing, Cang. Benar. Ané bagus Cung, ané jegég Cing, ané jelék nyén? Cang sing nawang. Woi! Oh. Patuh jawabné patuh. Kéngkén? Ané bagus Cung, ané jegég Cing, ané jelék nyén? Orang sing nawang. Lah sing tawang, Ci. Nyén? Cang. Be pasti bekal kemu kija mula jelék. Di seputar tiang. Ha. Yén tiang misi telepon apa adan? Tiang telepon. Yén tiang misi bendéra. Tiang bendéra. Yén tiang misi listrik. Tiang listrik. Yén tiang misi bojog. Tiang bojog. Pas betul. Bin mapindah nih. Itu mirip tenget tongos itu. Ben ada Sunaru beneng ditu. Man? Jani patuh petakon. Apa takon? Seputaran tiang. Oh. Ya tiang misi telepon. Tiang telepon. Tiang misi bendéra. Tiang bendéra. Tiang misi listrik. Tiang listrik. Tiang misi bojog. Ulah bojog malu. Bujang di tiang ngoyong bojog é. Bojog buduh tu. Umah bojog nak dialas umah do ba di tiang ngoyong yo. Yén di tiang listrik, setrum ké listriknya gitu. Nah. Jadi cang matakon, Pok. Apa ketakonan? Né kuda né? Bo jelas telu, dija kaluasan telu. Sangkal pidan oréné ci masuk ke reraman ci, ya. Dan di balé banjar ci masuk. Man. Masuk hari Minggu di balé banjar ci masuk. Berhitung ci sing nawang. Dija alih ambil mula telu. Eh, kuda né? Bo telu. Belih. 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 Lelima. Dija bin? Sa, dua, telu, pules dadua. Cang ajak ci mabelig-belig. Gelang né pules petek belig. Cang nakon né. Nah, né kuda né, né kuda né. Oto apa pasti jari sing ada lebih ke lima. Sing, belih. Lelima. No, no. Kuda. Né kuda né. Kuda. Nenem. Dija alih ci bin sik? Né katik né bin sik. Né lemen kéné bo rencang né kuda né, kuda né. Nah, ya gitu né kuda né. Sing not beli né, sing not. Né kuda né. Cang bo orang nenem bin beli. Belih. Kuda. Pepitu. Dija bin? Punyané bin sik. Hah. Nah, né kuda né, kuda né. Wah. Bo cang orang pitu. Sing kuda. Pitu. Ing. Kuda. Terus. Kén bin sik. Lima, enam, pitu, kutus. Hah? Né ngenah kan? Hah? Né sing ngenah besik. Ah, apa tu? Nah, ké tiang né malu sih gitu. Ajan. Hah. Bumi grubug. Ri sesukat ngambil Diah Ratna Manggali ditu di jagat Dirah. Pang ilang jejeh beli. Ngancan-ngancan becik jagat di Kediri Raja. Magejeran gumi. Bener. Ulian linuh gusné. Yé, jak ulian linuh lagi. Pang sing jejeh sih gitu. Ah. Ngibur malu nah. Ngibur. Yén suba raga ngibur liak sing ada bani. Liak sing ada bani. Yén ada bani liak diolas bukan mapuduh dadian itu jak. Wih. Cang sing jejeh. Onyang liak seluruh Bali orang mapuduh dadian. Itu orang mapuduh dadian. Wih, dia ngomong gitu. Cang sing jejeh. Umah ci jo di Tabanan umah ci, eh. Cang bondon punduh ditu. Oh, begitu? Cang mulih nak kema lah kocang. Sing nepuin beliak cang tu. Rumah sakit net deh cang orto. Magending, beli magending. Gending. Beli magending. Ha. Saya magending. Oh, beli magending. Beli membalikkan lagu nah. Nah. Tiap hari ku berjalan. Balik, Yang. Oh. Ku berjalan tiap hari. Dari desa ke kota. Dari kota ke desa. Hidupku seperti burung. Burungku seperti hidup. Apa? Burung apa hidup? Kan burung hidup tadi ni. Jelek tu, jelek. Beli magending. Apa tu? Ngelakura nanda dua. Nenden malu. Apa benda itu? Ngelakura nanda dua. Ngeleklek peribadan beli jumah kan dengan beli. Ah! Nah, kéngkén pengalam beli kéngkén. Ngelakura nanda dua. Sedina-dina makarang sekaya. Né kelihang rengka, né cerikan loba. Titiang ngurus nganti bangka. Pang bo, pin bo, pang bo. Teka-teka terasé pusing. Maka dadua ya jani suba beling. Ngidamang bé guling. Ngidamang saté kambing. Sing maan ngeling galang giling. Kema mai, sebilang wai. Jani kema benyep né mai. Banyak buduh tu. Gending tu. Tuara kapanggih, apa né alih, kanti titiang sing bani mulih. Yén sing mulih, kurené pedih, sinah sing maan énggal tagih. Pang sing pedih, énggalang kikih. Pang kanti angkih-angkih. Ah! Apa kikih? Ah, jan sakal orin coba beli besik ngalih somah awak sing ngelah apa. Dua ngalih somah. Kemudian somah ané, ané amah. Apa berat ci somah cang jumah ubat abit cang cai uli di Art Center. Nah, jo di amah beli bin mani sing ada mesti dua masih ngalih somah. Nah, cang hubung udah ci repot ya. Sing nu kéto cang umi kita aja ngorin beli kéngkén. Kéngkén. Nu besik nganggo ngalih somah kéngkén. Kita yang ngalih somah. Ané bin besik sereng tu beli diolas sereng. Wéh. Ané cenik sereng nah diolas. Adi kéto? Cang tas nyuang itu. Iya. Yén kelihan cang sing nyuang nyak nyuang. Adi kéto? Giginé nganjuh kéto. Wéh. Aku aja namanya bisa selat kan giginé. Wéh. Perawatan. Yén cang sing nyak sera beli, mapilih cang ngalih somah. Pilih kan? Tolih cang nak luh di Benjalan malu. Kéngkén. Yén ada nak luh Benjalan. Ha. Inan batisné nanjung tanah. Kéngkén. Seret, seret, seret. Inan batisné nanjung tanah. Kéngkén. Jani beliang sandal bin puan bisa pegat sandal. Iya, artiné. To madan buaya ngangsar. Woi, woi. Tengah tu. Ya tu juang. Iya mani ngelah panak sakit ayan panak. Oh. Iya nado nak nyakan di pohon bakat ojog lo masih jodoh juang tu sing dadi juang. Apa dan tu? Iya nyak sing dadi juang. Apa dan? Tu madan geni bayo. Yang ngelah panak? Sakit koreng panak. Oi. Iya nado nak luh tutup nyonyon melet menek sing dadi juang. Tutup nyonyon melet menek kéngkén cara pang tawang. Iya nak ado nak luh kita nyonyon biasa muncuk nak melet menek gini. Kéngkén cara pang tawang. Tu madan dangdang gemulak. Ah, pang tawang kéngkén cara. Kebit-kebitan nang malu. Yé, énggal kepung pungut. To madan dangdang gemulak. Pang kuda ngelah somah né moni kal mati malunang. Gitu. Oh, yén ada nak luh sing demen makamen, sing demen macelana, sing demen masiot, sing juang. Adi gitu. Nak buduh to. Yé. Udah nak buduh juang. Milih, bas liunang sastra, liunang tutur, ci ngalih somah. Man. Yan cara beli lén, Bali ini sentra pariwisata dunia. Oh. Yan cara beli seni yang ngalih somah. Apa to? Jauh. Ngigel jauk apa nyong? Sing, sastran jauké. Sastran jauké. JAUK. Ada artiné. Ada artiné. Jauk JAUK. J. Jit gedé. Yan ngalih somah pang maan jit nu gedé. Jit nu gedé modal to. Bener. A. Asal bernyawa. Oh. Bener. Nyak kepécé, nyak kepérot, yang penting bernyawa kanggoang. Bener somah beliné keliang kéné. Asal bernyawa. A, asal U. U, uangnya banyak. Yan suba liu ngelah pipis mani suud masakam pang ada ajak mayah utang. K. Kereng magaé. Yén sing nyak magaé? Bangka. Apa to? Kablok kadang bungut. Somah apa sing nyak magaé? Adi keras-keras kéto beli. Saja lah somah harus nyak magaé, tekun magaé. Pang sing ngalang apa tiadaan beli. Bener. Nyanget-nyangetang grubug jalan tangkilin Ida Déwa Agung. Nah, sesunan pang sing sangkaning cai beli. Oh. Jalan tangkilin-tangkilin Ida Déwa Agung. Inggih, pidaging nawang negak, negak, negak beli. Inggih, pidaging nawang titiang Ratu, murdaning jagat Kediri Raja kadi linggih Palungguh Cokor I Ratu. Durus, durus mau Palungguh Cokor I Ratu, titiang parekan drué, sampun, sampun antos ciri-ciri sajeroning penantian. Wantah sayuwaktian durus.